Bonjour à tous. Bonjour à tous les membres de Crowd One. Bonjour à tous les guerriers. Bonjour à tous les game changers partout à travers le monde, quel que soit le niveau. Ok? Voilà, mi hiwrike on, mi salmini on fow. Mo be innde mum e yettoode mum. Donc, min innde an ko Mara. Ok? Comme no anndirɗon non, de tous les jours, tout le temps, hein? Tous les semaines, toutes les heures, toute l'année. Ok? Voilà. Donc, par rapport compagnie on, par rapport événement mo yawɗen mon, par rapport événement mo ananɗon hoore mon vraiment, donc min déplace ke ɗon, min yehi ha Dubaï, min assisti événement Dubaï. Donc, piiji buy yawti ton, piiji buy yewtama ton, infoji buy yewtama ton. Donc, mi détaillana on infoji ɗi fof ka raɓɓininangol on. Donc, fii on faamu. Ok? Donc, mi torike gooto kala mo ananɗa hoore ma, neɗɗo kala mo ananɗa hoore ma nana yewtere ko mi yewta kon, yo ƴettan makko ngo jentolan très bien. Donc, o annda vraiment, donc, wona neɗɗo mo ananɗa hoore mon, donc, hoccitto infoji tun woni o yewde ɗo. Ko mo ananɗa hoore ma vraiment yehi haa tinondiri e fondateur on, tinondiri e PDG on, tinondiri e formateur on. Ok? Donc, ɓe ananɗa hoore ma ɓe yiyata ka vidéo ji fof ɓe holtata, walla ɓe enta vraiment ko ɓe ɗo créé Crowd One, ko ɓe ɗo waɗni Crowd One, ko ɓe ɗo jooɗi imagine Crowd One. Donc, mi yehi haa mi yiidi e maɓɓe yitere e yitere. Donc, hunduko e nowru, buusanoore, donc, tiinde e taasande. Donc, yehi haa min waɗi ɗum ɗon, jonde e jonde. Ok? Voilà, fii honɗum waɗi ɗum ɗon fof. Donc, déplacement en première chose, invitation. Donc, ɓe inviti lan, mi yehi haa mi hewti, mi assisti formation Dubaï. Ok? Formation mo ananɗa hoore ma, départ le 4, le 5, le 6, le 7. Ok? Voilà, donc, mi assisti formation on. Ɓe prometno en, ɓe inni en ɓe change e nouveau back office, ɓe change e nouveau compte. Ɓe change on ɗon. Donc, ɓe prometi en, ɓe inni vraiment, donc, ɓe arrêta e Crowd One Rewards, ɓe adda piiji goɗɗi goo kadi. Ɓe waɗi ɗum ɗon. Mais donc, mi détaillana on seeɗa fii on faamu ko honɗum change e ko honɗum watta kadi. E ko honɗum kadi fotɗa habbaade après yeeso. Annda vraiment fewndo kam fewndi ɗo. Donc, min fewnini miɗo welti haa wo ka mi waata wo imaginde. Parce que fiyonu, Crowd One yalten la kan ɗa wala ka mi sikkaano vraiment, donc, entreprise yalten lan ɗo. Hay si mi déplace ano ki mi yehi, nano fidan kam déplace ki mi yehi haa mi hewti. Donc, fondateur o wowli mi nani. O wowli mi nani, voilà pourquoi mi ƴetti, mi ari min kadi yewtugol en ɗo ka ɗemngal men Pular. Ananɗa hoore ma vraiment berɓe nanata Pular, berɓe nanta haalaaji goo. Donc no gasa si mi haali Pular on ɓe waaway faamude. Donc ɓe waawa kadi utilisirde ko ɓe nani kon. Har nanangol tun jooɗo ko nanangol utilisira. Ka non nanɗo haa pari utilisiri, donc o faamay. Par rapport e plan présentation mo marnoɗen on, mo wonoɗen présentirde on, e oɗo jooni no seedi seeɗa. No seedi seeɗa. Donc, fiyonu, o seedi seeɗa, parce que ko oɗo ɓuri wonde efficace par rapport e wonnoɗo laawol. Oɗo, hay mo hollata mo ni tun ka hoore laawol, maana ɗa waɗa meeɗa nande inde Crowd One, mo hollata mo ni ka hoore laawol. Donc, o faamay, na non fiide makay. On anndi oɗa no heewi, trop takko, trop takko, explication, Crowd One Rewards, explication, détail ji goɗɗi goo ton, mais oɗo ɗum ɗon alaa. Oɗo ɗum ɗon alaa. Voilà pourquoi donc mi jottoɗo, mi présente on attentivement, fii on faamu, fii on anndu kadi vraiment donc Crowd One no ɗo fii men en fof. Crowd One no ɗo pour en fof piye waaw évoluer ensemble. Donc, information e présentation wonmi on addande. Information e présentation, ok? Parce que ɗon anndi ko ɗi yahata. Fii honɗum addi information, parce que ko hunde an ɗon hoore mon araali ko no ka laawol no arde. Mais miɗo wonno accude haa ɗum ɗon ara si mi konna présentation, mais miɗo renti vraiment woɓɓe goo tawi no habbi anndugol ko honɗum woni honɗum e ko honno kadi piiji ɗi woniri. Donc, tellement que ko ɓe hawji e tellement ko ɓe faala piiji ɗin e ɗumanno, comment dirais-je, yaawa e situation par rapport niveau ka ɓe won ɗon, ok? Voilà, c'est ça. Donc, première position on, ɓe wi ɓe change niveau site back office. Ɗum non en fof ɓe yi, n'est-ce pas? Ɓe change haa pari. Deuxième on, donc ɓe addi pack wiyeteeɗo Mindo. Cela veut dire que pack Mindo ko pack mo ananɗa hoore ma servira en fof formation. Sans innugol mi habboto iwo ɗo Thaïlande, wa iwo Dubaï, walla iwo to e to. Donc, waawete forman, maanaam waawete eltude haa para, elta ma, anndina ma an on, Ko honɗum fotuɗaa waɗde e ko honno duwaɗaa wa'ude en tant que entrepreneur? Ko honno duwaɗaa wa'ude? Important pack min ɗo on. Hiɓe mari langue ji 10 nder ton, langue ji 10. E nder ɗin langue ji 10, langue ɓurɗo jolde on ko français. Chinois no ton, langue ji buy no ton. Mais si tawi ko nanoowo français, o yiltindiray haala kan waɗa ka français, o jento très bien. Ko hombo formata nder ton? Ko formateur ji mon on, Peter Jackson. Ok, kanko formata nder ton. Donc, ɗon kadi a jento très bien, attentivement, annda ko honɗon, honno an comportement hombo duwaɗaa jogitaade. Ko attitude, maanaam ko jikku hongu duwaɗaa jogitaade kadi encore en tant que entrepreneur. De en, on non ɓe addii mo, ɓe installii mo nder ton. On alaano ka présentation attinooɗo. Ok? Troisième chose, ɓe addi nouveau pack e nouveau upgrade gratuit. Ɗum ɗon fof ɓe addi, ɓe installii très bien. Nouveau pack hombo ɓe addi? Ɗen anno pack white ko 99 euros jarayno. Mais oɗo ko 109 euros woni e jarde. Oɗo ko 109 euros o jarata. Ok? Donc, fii honɗum? Parce que avantage ko woni e makko on no heewi. Ok? Quatrième position, jente très bien. Première position, ɓe change site. Deuxième position, ɓe addi min ɗo. Troisième position, ɓe addi pack heso e upgrade gratuitement. Ok? Pendant 13 semaines. Mais après, mi haalana en ko woni important upgradegol kadi pendant 13 semaines. Donc après, si mi hewti yeeso, mi expliquana on. Ok? Voilà. Quatrième, ɓe noon, plan évolué. Plan évolué, cela veut dire que, donc, niveau no yimɓe ɓe woniri e nder entreprise Crowd1 non, ɓe ko façon ji tati. Première façon on, a wonay client. Deuxième façon on, a wonay membre. Troisième façon on, a wonay entrepreneur. Ɗiɗo no seedi. Si on ɗi seedi, argol tun wona client, nata ko a sooday huunde tun consommé yaha, e aro wona membre, essaya tun ndaara si marsa e fuɗɗo marsude, darto ɗon, on ɗon woni membre. E ma annda hoore ma ko entrepreneur, o aray o créa ɓe annda hoore ma, donc wonɓe gagnade mboɗi ka nder système, on non kadi ko feere. Ɓen ɓe fotataa njoddi e nder compagnie on. Entrepreneur, c'est-à-dire ko neɗɗo mo annda hoore ma, himo heɓude commission e nder Crowd1 chaque le 15, chaque jour et chaque le 15. Ok? Membre ko mo annda hoore ma chaque trimestriel tun wata heɓude. Ok? Client ko mo annda hoore ma, donc hay chaque 3 mois o heɓata hay huunde. Ok? Voilà. Quatrième place on. Cinquième place. Bonus perdre la perte. Ha, ɗon anndi pour toujours, bonus perdre perte, ko honɗum enen anndunoɗen? Bonus perdre perte. Donc, si tawi tun mbima bonus perdre perte, automatiquement, ɓe naɓata ka solde compte. Ko an anndi ko partie honto retirta ɗi. Mais pour toujours, donc ko ton ɓe addanta ma ɗi yaadi ha para. Mais jooni, ɓe ni bonus perdre perte, ko gift code ɓe adda. C'est-à-dire que code cadeau ko validira ɓe adda. Parce que fiyo non, o yino tam ɓaawo ɗo, hari goɗɗo validano quatre personnes. Si tawi fof ko sen gooto nawde ɓe, o waatano heɓude timminde coggu code cadeau. Ok? Voilà pourquoi jooni sa refeeri nayo, deux à gauche, deux à droite, ɓe addante code cadeau. Donc on code cadeau ɗon kadi a yeeyan parce que ko coggu enregistregol goɗɗo. Ok? Cinquième position. Ok? Voilà. Sixième position, ɗon mi, sixième position on mi détaillata moƴƴa parce que donc ɓe expliquani en ɓe ni, mais vraiment kala ko installa après détail on ɓerɗum non, kala ko installa détail on ɓerɗum non, parce que déjà info ji ɗi fof men hendike. Sixième position, loyalty point. LP, LP, loyalty point. Loyalty point ko point ji ɗa annda hoore ma. Donc c'est obligatoire, forcément il faut wona ka compte ma si haaɓi active ɗe. Ñande fini wito, chaque jour il faut wona ka back office ma, ka compte ma obligatoirement. Pour ya cumul, c'est-à-dire que pour ya mooɓindir point ji ɗen, pour ya mooɓindir point ji ɗen, ya heɓ point ji heewɗe. Ok? Ɗen point ji ɗon permettre fii ya waaw heɓude pourcentage par rapport e commission ji ko heɓata kon nder ton kadi. Faami, n'est-ce pas? Donc ɗum ɗon kadi ko détaillé ɗum, en détaillata ɗum ɗon, parce que donc après ɗum ɗon koko yewtete après si yewti. Donc 1, 2, 3 mois challenge. Ok? Septième position. Mi détaillana on septième position on parce que non déjà détaillama. Mo ɓe ko duwaɗo ɗum hannde. Mi anndaa ko pays on to jooɗɗaa e nder aduna lon. Mi anndaa ko on to hikkoɗaa fewnini. Mais compliance wi'i wonde man, si tawi woni ɓe uditan, ɓe uditay bureau e nder pays ka wonɗaa ɗon, parce que ko kamɓe mari autorisation uddugol bureau e ko watta on non fof, e reconnaissgol nokku ka wonɗaa ɗon. Ɓeyda doƴoytaade jikku piiji ɗan. Heewaa sponsor ɓe, cela veut dire que heewaa membre ɓe ka nder pays ma. Heewaa abunɓe mutuelle ka nder pays ma. Heewaa yimɓe anndaa hoore ma, ɓe woni sérieux ka pays ma, wonɓe gañaade mboɗi, hara on aldaa e gouvernement on, état on problème. Donc si tawi tun ɗum ɗon alaa, donc haray anndu ko faalɗaa ko e nder CROD on, a waaway ɗum ɗon heɓude. Mais si tawi problème heɓike ton, donc ɓe fermay compte ma on, en tant que responsabilité on pays mo wonɗaa ɗon, en tant que neɗɗo premier membre wonɗo e nder on pays ɗon. Donc de un. Deuxième chose aussi, équipement fof, après kamɓe kadi compte ji ɗin fof ɓe kuppanay ɓe si ton, hara hay gooto watta naata nder ɗo. Parce que fiyo non, donc chaque fois sa démarri huunde, encadregol huunde nden no moƴƴo, ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Ok? Voilà, kamɓe contrôle en non, ko ɗum woni septième position. Huitième position, donc ɓe yewde en fii paiement. Paiement des commissions réalisées à 80%. Cela veut dire que hari ko 70% wonaa yoɓeede, mais jooni ko 80%, au lieu que 70%. Fii on ɗum 80%, so ndaariino, pack white ko 90 points wonno, jooni nanama équilibre. Mais jooni pack white ko 60 points. Pack white 60 points. Pack titanium e pack black 190 points. Pack gold 500 points. Pack titanium 1550 points. Fii honɗum? Parce que ari a yeeyan ɗo goɗɗo, o hewti grade directeur, o hewti grade président, walla o hewti grade senior, tawa o gañaaki mbuuɗi heewɗi. Voilà pourquoi ɓe ɗuyti points ji ɗen pour ye waaw touchude plus commission par rapport e ka wonɗen touchude ɗon. Walla fii en touche commission maaɗa hoore ma vraiment, a yeeyno 90 points, ko même commission memata, sa yeey 60 points encore. O anndi ɗon, ɗon tun no waawi jonde 80%, n'est-ce pas? Voilà pourquoi ɓe réalise 80% de paiement. Ok? Voilà, donc, neuvième position. Neuvième position, donc, c'est pour Crowd1 Rewards. Crowd1 Rewards, ɓe wi'i ɓe arrêti Crowd1 Rewards ji ɗin. Déjà, ɗum ɗon en fof e yiɗin non. Ɓe arrêti Crowd1 Rewards ji ɗin déjà. Crowd1 Rewards, donc, ɓe addi abonnement mutuelle. Abonnement mutuelle ko onen abonnaade kon. Donc, ɓe yoɓiray en, maanam, ɓe yoɓiray kala abonniiɗo mutuelle. Ɓe yoɓiray mo bi maana façon no ɓe yoɓirta 3 mois. Ko non ɓe yoɓirta, ko non ɓe réalisirta yoɓirgol trimestriel. Wonaa Crowd1 Rewards yaata, mutuelle na Crowd1 Rewards yaata, mais ko façon no ɓe yoɓirta trimestriel non, ko non on manière ɗon ɓe yoɓirta Crowd1, e comment dire, mutuelle. Ok, paiement mutuelle on. Parce que ɗon trimestriel on, ko à base fonction de Crowd1 Rewards ji ɗin, ko ɗon base. Voilà pourquoi, donc, si ɓe yoɓay kadi mutuelle, ko ɗon kadi ɓe base to par rapport à abonnement mo jogiɗaa on, e par rapport conformité Crowd1 Rewards ji ɓe wino ɓe yoɓirta ɗin. Ok? Woɓɓe gono ƴetti abonnement 3 mois, woɓɓe ko 1 mois, woɓɓe ko 6 mois. Ça dépend, donc, e abonnement mo jogiɗaa on. Mais an tun tuma ɓe fuɗɗi réaliser ko yoɓugol ɗi o, anndu ko manière no ɓe yoɓirta trimestriel ji ɗin non, la même manière ɓe yoɓata ɗi kadi pour ya waawa faamude. Donc, no waawi wonde sa si ɓe aroyi, ɓe anndi, ɓe signalay ko back office ɓe na vraiment, donc ko mutuelle ma on ni, e ko Crowd1 trimestriel reward ji ma ɗin ni. C'est ça. Donc, ɓe annama non si ɓe fuɗɗoma, si ɓe konna yoɓugol ma. Ok? Voilà, pour toujours, parce que fiyo non, Pullo Fuuta wi'ay, jokku wonɗo yahude on, mais ta jokku jooɗɗo, sa jokki jooɗɗo on, cela veut dire que a yanay. Sa jentike jooɗɗo on, cela veut dire que a yanay. Plusieurs personnes ɗo hannde, comme exemple, ɗo a ƴedde Afrique. Leader e buy Afrique no ɗo, ɓe anndaa hoore ma vraiment, donc ɓe alaa waɗde hay huunde e nder Crowd1. Mais donc plusieurs personnes no jooɗaade ƴettugol temps maɓɓe, naata ka page YouTube ji maɓɓe e jentagol ɓe. Ɓen ɓe waɗay multi business. Mais jusqu'à aujourd'hui, ɓe meeɗaa arrivé ka hay nokku. Sa tawi ɓe ka maɓɓe, a tawa hay fus ɓe ɗumannaaki. Hay fus ɓe jogitaaki. Mais haala, accude ɓe haala, haala ɓe waawi ɗum ɗon. Mais réalisugol ngol, donc c'est très dangereux. Voilà pourquoi, donc, présentation, mi yewta on fii honɗum. Kala invité, on hollay mo plan présentation yo faamu. Kala invité, on hollay mo par rapport e plan mo Crowd1 tigi on, o faama très bien, sans heɓugol mal information et mal communication. Ok? Voilà. Hiɗen dari e neuvième position fii Crowd1 Rewards. Crowd1 Rewards, déjà, ɗin ɗon, kala nouveau jo aroowo heɓata Crowd1 Rewards. Mais ko wonnooɓe tan ɓen kamɓe jogitii Crowd1 Rewards. Ok? Mais so waɗi abonnement mutuelle encore, donc façon trimestriel no ɓe rawirte non, peut-être no hannde ka réalité non kanko kadi o waawa heɓude, comment dirais-je, o waawa yoɓeede ka trimestriel fonction mutuelle makko mo abonné on. Ok? Voilà. 10e position, 10e position, 10e information, 10e formation. Multi wallet. Multi wallet, maanaam, an si a innama multi, si a innama tun multi, anndi ko huunde anndaa hoore ma, donc ko double a piiji buy, ko triple a piiji buy tega, kala ko anndaa, kala ko miijiɗaa on nder ton, ok? Maanaam ko e-wallet, ɓe anndaa hoore ma, si a innama e-wallet, comme Blockchain, comme Coinbase, comme Portfolio, comment dirais-je, comme BitPay, ainsi de suite, c'est ça. Ɗum non fof ko huunde anndaa hoore ma vraiment ko plan ji retrait, plan ji retrait. Compagnie on kadi installé plan de retrait, anndaa hoore ma solution de paiement. Comme crypto, paiement virtuel, hein? Apple Store e Google App e commission Crowd1 encore. Cela veut dire que ɗum ɗo fof ko hala kala ka anndaa hoore ma vraiment, donc a waaway virde yaltana mbuuɗi ma, ko ɗum wiyetee multi wallet. Kala ka waata virde mbuuɗi ma yaltana, ko ɗum wiyetee multi wallet. Ok? Ɗum non kadi déjà ɓe installé haa pari. Donc, trading kadi wona disponible sa si ɓe pari waɗgol on non. Mais trading, si min non trading, no seedi e façon trading ji ɗi anndoni. Parce que trading no waɗi trois qualités. Mais trois qualités on après, donc, en détail trois qualités ji ni. Donc, mais ko ɓuri marde important kon ko en faamu info jarde plan présentation no woniri non. Crowd1 addi multi wallet fii facilitugol paiement ji ɗi. Donc, pendant, donc, 4 à 6 semaines, donc, ɗum non kadi wonay disponible. Donc, pour honno, pour kala mo anndaa hoore ma vraiment, donc, no sokoli, comment dire, no sokoli fii retirugol mbuuɗi mum, commission mum no yaawiri, donc en même temps o choisir kan kadi. Ok? Voilà, 11e position, Planet AX. Planet AX ko Planet, ko maanaam ko, comment dire, ko application ma anndaa hoore ma marɗo importance e nder Crowd1. Représente ɗo ko mari importance e nder Crowd1. Fii on non parce que Planet AX ko, comment dirais-je, comment? Planet AX ko site mo anndaa hoore ma, donc no piiji buy no rewi e nder makko, piiji buy no permeta pour yewtugol e nder makko. Fii on non, parce que on no waaw ma permettre pour ya waaw réaliser piiji heewɗi. Ni ni ɓe inni, kala faalaaɗo heɓde accès e nder Planet AX, par rapport e upgrade ɓen, parce que upgrade gratuit, pack mo 777 euros, donc 10 000 membres, 10 000 membres, e nder 29 millions de membres, 10 000 membres, ɓe waɗana promotion. Kala upgrade ɗo Titanium Pro, donc o heɓay accès e Planet AX de 1. Ok, donc, Planet AX, donc, pré-lancement depuis le 8 passé. Ok, moy pré-lancement. Moy, donc, kan kadi si ɓe lanci mo, donc, en même temps, e nouveau produit ñaandan hoore mon, comme LinkMe, comme Sumi, ɗin ɗon fof ko plateforme ñaandan hoore ma, donc, ko apportanayɗi en mbuuɗi heewɗi e nder Crowd1. Ok? Voilà. Mais 13e position, taw yejjude 12e position, comment dirais-je, 11e position ko Planet AX, pré-lancement Planet AX. 12e position ko nouveau produit, LinkMe e Sumi. Ok? Ɗum ɗon fof ko futur. 13e position ko promotion upgrade Titanium Pro. Titanium Pro ko 777 euros. Donc, fii on non, fii Planet AX kadi encore. Parce que 10 000 premiers, les premiers 10 000 upgradés, attiɓe upgradé, 10 000 personnes attiɓe upgradé ɓen, yehi Pro. Donc, hiɓe mari, maanaam ɓe mari possibilité gagnagol 100 pièces. Comment dirais-je, oui, 100 pièces, 100 pièces de terrain virtuel. 100 pièces de terrain virtuel. Cela veut dire que donc, terrain ji ɗin, ko terrain ñaanɗa hoore ma plus de 100 terrain, on tigi heɓay possibilité gagnagol 100 parcelles, o gagnoto ɗum ɗon gratuitement. Si o tawaama e 10 000 personnes attiɓe upgrade ɓen. Fii on ɓe ɗum ɗo kadi pendant 13 semaines, pendant 13 semaines, lebbi ɗiɗi e yontere. Lebbi ɗiɗi e yontere, non, non, lebbi tati e yontere, je pense. Lebbi tati e yontere ɓe waɗi promotion. Ok? 4 plus 4, 8 plus 4, 12, encore, ainsi de suite, c'est ça. Donc, pendant 13 semaines, donc, hiɓe okki ɗo pour upgrade gol 10 000 personnes attiɓe upgrade e Pro ɓen. Donc, hiɓe mari possibilité gagnagol terrain virtuel, 100 pièces, 100 parcelles gratuitement, mais ko virtuel. Si en faami très bien. No woodi woɓɓe goo ɓe anndaa ko woni virtuel, mais woɓɓe goo no anndi ko woni virtuel. Donc virtuel ko wonde anndaa hoore ma vraiment. Donc hannde hiɗa jogitii compte e nder Crowd1. Compte on ko ɓe innata ma ko office, c'est-à-dire ko bureau. Ɗa mari bureau e nder Crowd1. Bureau on ko virtuel. Ok? C'est ça. Bureau on ko virtuel ɗon. Mais tawi jutu kadi, ɗo kadi parcelle ji ɗin ko virtuel. Ɗon kadi si tawi a jonna parcelle ji ɗin, ɗa mari possibilité yeeyugol parcelle ji ɗin, donc watta ɗi kadi liquide. Si a faala, ɗa waawi mari possibilité grandirgol parcelle ji ɗin haa ɗi ɓurta ɓeydude valeur, donc hendoɗaa non kadi yeeyaade. On faami très bien, n'est-ce pas? Donc, ko ɗum ɗo woni présentation Crowd1 on, taw yejjutu. Donc, gagner 100 euros par jour, c'est possible. Mais jooni en dépassé wi'ugol gagner 100 euros par jour. Ko gagner 2000 euros par jour ou bien 3000 euros par jour. Fii on non, parce que Crowd1 ɗo fii men en fof. Donc, ko huunde anndaa hoore ma. Donc, min mi anndaano Planet AX aray représentant. Fii kala upgrade o yettani on pro, o heɓay 100 pièces, 100 pièces de terrain gratuitement. Donc, c'est ça, virtuel. En même temps aussi, kala yo soodɗo pack white, o alaa accès e nder Planet AX. Ko à part de pack noir o heɓata accès pour naatugol Planet AX. Deuxième chose, changement ji ɗi, gift code jooni wonaa ka solde compte arata, mais ɓe créa e moɓɓe adama ka nokka gift code ji ɗi wonta ɗon. Ok? Taw yejjutu pack white kadi ko 109 euros jarata. Ok? Mais ɗiɗa haa jooni ko point ka won ɗo woni. Taw yejjutu kadi point ji ɗen, point 90 point jooni ko 100 point ɓe ɗuyti ma on. Comment dire, pour point équilibre on. Fii on non pour permettre gol jama on ɓe gagnoo mbuuɗi heewɗi avant nde ɓe hewtoyde, comment dire, niveau au sommet. Ok? Haa jooni commission ko wonɗa gagnade kon, ko ɗum gagnotoɗa. Malgré point ji ɗuuɗa, mais commission ko wonɗa gagnade kon, ko ɗum kadi gagnotoɗa. Fii on non, parce que ko équilibre on wata konde. Ok? Au lieu que 360 points sur même, ko jooni 360 points sur même, ko 60 points ou bien 120 points. Jooni ko 120 points, na 360 points. Ok? Walla 240 points au lieu que 360 points. Ok? Voilà. Très bien. Écoutez vidéo on très bien. Jenɗo mo annon ko ni o présentirte pour yo waaw faamude. Si ɓe installé loyauté LP, loyauté point, en même temps ɗon kadi détaillé très bien fii yo fof faamu, parce que woɓɓe goo no mari possibilité imprimugol PDF on kisan, donc fuɗɗo on présentirde. Mais woɓɓe goo vidéo on tun yonay ko ɓe jentora mo, et puis déjà donc ko ɓe utilisira mo pour yo ɓe waaw faamude, pour yo ɓe waaw positionde équipe on, kamɓe kadi yo ɓe waaw gollude très bien. Heddiiɓe ɓen annda ko honto e honto ɓe yahata rewde pour yo ɓe waaw continde e puusa équipe on waawa yaade. Mais he, upgrade gol ngol taw yejjit pour toujours fii 10 000 personnes actives dans 13 semaines on. Ok? Kala upgrade o, donc, heɓay 100 pièces de terrain gratuitement. Ɗum non ko Jonas déjà, les fondateurs de Crowd1, kanko décide non okkay mano ɓen. Ok? Merci, je vous aime. Miɗo weltore, miɗo yiɗi on kadi encore. Donc, rendez-vous jusqu'à ha dow. Parce que fii on non, ɓe prometti en kala hewɗo senior président walla ambassadeur. Donc, himo mari bureau. Mo mari bureau, propre bureau makko no Dubai. Kala hewɗo senior président walla ambassadeur, mo mari propre bureau makko on Dubai. Ok? O sendotaa mo hay gooto. Ko kanko tun jeyi mo, o sendotaa mo e goɗɗo goo. Jooni non hannde, no gasa pays ka wonɗaa ɗon, capital ka wonɗaa ɗon, a maraa ɗon hay galle. Ineɗaa Dubai, ɗa mari ton bureau spécial. Ka anndaa hoore maa ko ton yaata wona, ko ton yaata wuura. Ah, mon frère, hay so tawino ko 10 ans walla 20 ans, ɓe wi'i ma ya gollan ɗon, a etta wartuɗaa pour ya waawa heɓude. Parce que fii on non, donc hiɗa anndi si ya heɓi ton bureau, haray hannde kadi ko ɗum woni a hettike. A hettike ka ngurndan ma. Parce que fii on non, donc ɓe prometti en ɓe ni compagnie on, compagnie on ɗo fii men, menen ɓe haalni men. Donc min kadi si mi dari question a winima compagnie on ɗo fii ma e min, e ɓiɓɓe men ɓen, e taaniraaɓe men ɓen, hoolo très bien. Parce que fii on non, ɓe wi honɗum, 100 si ñoli tun luuɓay, n'est-ce pas? Donc c'est ça. Ko wona haalde ko woni anndaa hoore ma vraiment, donc ma fe welay kon, fotay tun uura kadi. Ok? Donc fati tun uuri men, voilà pourquoi men démarri compagnie on 2019 décembre jusqu'à aujourd'hui, on tuma hari men anndaa Jonas, men anndaa créé compagnie Crowd1, mais hannde men yehi haa men waɗi face to face, o yitere yitere, junngo e junngo, koyngal e koyngal, hunnduko e nowru, ok? Voilà, merci. Jente vidéo on très bien, et ɗon utilisiro mo très bien. Donc, si on utilisiri mo, jentike mo très bien, donc, prochaine fois, ko en fof wonta Dubai. Prochaine fois, ko en fof wonta Burj Al Arab. Prochaine fois, ko en fof wonta Burj Khalifa, ka hôtel ji Hilton. En même temps, downtown, tout ça, fof ko enen wata wurlo ton, ok? Merci.